Shvngbe svng pà mvrà dèni lv̀ngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nv̀m shvla kònip muqlàng taq vl Ju shvngbe svng December shvla 29 ni dø̄rø̀m rvtø̀ lap taq mònggv̀n rvgaq kèní yv́ng lúnshì bǿì dang svng tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshv̄nglv́m íe. Bǿì we pèmènvm chvngmaq 2022 nøng December shvla 29 ni nv̀mløp móng rvtø̀ yadø̀ng mvlùng yv́ng muqlàng taqlap taq vl Ju shvngbe svng mònggv̀n rvgaq taqkèní yv́ng lúnlv́m v̄le wa daqmàn paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Ju pungwà chv̀ng svng nø angwà nøngmaqò neí yv́ng lúnlv́m í nø gvzà vrúm yv́ng vl we Uranus nvng Neptune jurì svng nø yadø̀ng taq yv́ng lún we mànbyongí yv́ng lúnshì daqe wa paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Great Britain móng taq nø lv̀mpv̄ng ram yv́ng vl we Mercury nvng Venus jurì svng yv́ng lúnlv́m mvme rvzaqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà we íe. December shvla 29 ni nv̀m vlelv́m dv́nshì dvgvp èyà ngò nìnø jurì svng gvzà shvla dø yv́ng lúnlv́m v̄le wa nø gø shø̀n bǿà we íe. Uropa tìni tut mø̀í nìnø Ecuador nvng gvzà ní tvp we rvgaq rì yv́ng kèní Ju shvngbe svng dv̀ngdv̀ng kaq vyan we ang dvjà svng yv́ng lúnlv́m í daqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà dø tiqdvchá yv́ng lúnshì bǿì we íe. Shvngbe svng oqà.